Ndizi TV Obwansu Gusii. Yake gima mwanchi umurigereria nandengo kwaligania asomorobelio bwense iyo bonchireria keronda kumenyenga omugeni tonendo berika kwikirana ase studio oyora chikoba kagutumanya amange igoro iyo bokoleri mwanchi umurigereria kwabere gukwiboria nga noganitie enibo yokogendereria obonchireria bwago igori tukuria rero erobelio bwikirano asokoboria amaborio kerani mbwato omugeni arachikoba kagutumanya asensemo yabo ngakibako na enibeyo igosangana intwe asomorobere higa gwetera asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na wega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watunya gwetera www.ndizitv.net. Karibu sana. Asante. Na wako manyo wanchi murigereria na kiokorokwa na ende ningikeri ogokora. Asamarieta gorku Judith Nasimiyu ombagi Ense no Gusii lakini rende nabotoko burukani egeswahili neke Gusii kegarambaro batari kuigu eke Gusii lakini bakorigereri maete abantu mbaro banchite chi station ko gicha korigereri kegara nkoreta muri abantu aina Nje Judith yoyo ngorwe kampuni ekoroku Springboard Capital Limited. Okay. Kampuni yetu iko makao makuu yake iko Nairobi. On your way to Thika Road. Hiyo njia tu ya Thika Road opposite survey. Next to KCA University. Okay. So hapo ukienda CPA Center, hiyo gorofa mrefu, tuko third floor. Lakini sasa tuko na matawi mengine. Mobwatoro sagi gaiga soro ngorosi. Ntobwate. Keroka. Keroka nochi ofisi chito chire. Alishell building kare ya karukiru Gusii Deluxe. Ali roundabout yoko genda Kilgoris Road. Nchere ya gotira uchi masimba ka roundabout kariga gorofa eliera ali maftari alensali. Igoro iga naboko re signage yeito use poster yeito. Okay, Springboard Capital ningi ya kokora. Springboard Capital ige koena na chibesa. Mikopo ya aina mbali. Okay. Lakini sana wacha tu tuseme ni logbook loans. Sasa ukiwa na logbook tayari uko na pesa. Na sisi kwa hizo logbooks ziko kwa viwango tuseme mara mbili. Kuna hiyo ya business unaweza chukua na logbook, kuna hiyo kama emergency ya 6 hours unaweza chukua, na kuna hii sasa ya magari kuu ya hizi magari ambazo zimezeeka, zingine mnaweza ambiwa sisi hapa hatupeani pesa hiyo miaka ya 2011 and below. Sisi huwa tunafund hizo. Na bado tuko na ya title deed. Hii ya title deed sana tunafund watu wako na rental houses sana. Na hawa watu wengine wako na biashara yao, kama ako na hoteli kubwa, ako na shule, private school, ako na tuseme, unajua kama kuna hawa contractors wao unapata ni mimi ni contractor mahali but kuna biashara. Unaona? Hata wao LBOs tunatumia hizo. Okay. Yeah. Yake yimambia mano sana so gwikira na studio nimetenga amangana yechibesa aniga bwata amangana amange nenda mwanchi umurigereria ngo takari kumanya asobwagare nganga kibarabe bakwenyorera chibesa icho korende atomanyingo omuntu oganitie kwenyorera chibesa kurwase muri ningikiria bone tagutwara mone genta bone tagutwara getangani biashara. Lazima umuntu munchoreria rasima atware. Lakini naande tokoirana nero ye nagotebi ugutware logbook yoka. Lakini asoma marietago insurance ye yobegeta segari yago lazima ebe comprehensive cover. Kero begeta comprehensive cover yu na marieta na yago eyu ntobwati mangana mange maybe ne emergency watete ntobwati mangana mange just igo gotoretere logbook eyu
first kwanza otoe copy tora ichori loan form otoe KRA pin AID yago 2 passports photos ibere alafu oakane our application fee kero gwakanire after 6 hours twakoire chibesa okay akirkindo omanchu muri enkoboli alenga atotebe gwatebaga bunga goikomonto yigatwara ubonchirelia ngocha muri mwarigereria nga maene ubonchirelia oboibo monto yigabatebiri nobwaya batomondra ara nda kenduka yabande bichabatebi nga ebiashara ebine byane nintagete chibesa and actually abatebi ne cha emergency abo no tori abo no tole ekiagera karo gwante bino bwate igabo songe biashara ebinene ngochande narigereria kene biashara ekiagera biashara egento ngero tutagete mono ne bakogotebi e business license ekosoma marietago kero nanyore business license yegero maite ose bakonyanyore konyebegeta seduka yago igorari ngorusi tole twarusie copy twanye attach tuarete kebande kiago ngongore kirikiago original na confirm kero maite na bomonta ko kyo monto kwete oso monto monga bona bakandigereri ngo oyo nae oseninji bono na ruororo twari tuikaransa twajadiliana nago teibono kulingana ne bese yegwasaba ne biashara ebi bono nabongo kwa chibesichi oranyara rende situation inchirororo tutebo moiburione nabwa tobonchirelia aho muirado netyo bonchirelia bwo cyasinde na ikira bono totebe marieta alitinda bagingo transfer tebe ngo bonchirelia bwo no bwane erekirelia ndaro ninga netielona ngakyabo mugocha mwa handle abono muiburi oyo gago kobere garanta bona ayogo ichorie loan no muiburi akobere garanta ekiagera nere ogotebire biashara ogotigeire bunaye ono gagwonchora agocha oichoria form aye muno mwana oye nere asenaro e part ye garanta agoichori nanda to ebintu byaye byakegima ngoba ko gukwanera akabu karenga ense moya emergency timetingi ukelimo go consider mwatebanga eyara ni emergency loan ono nabora nyore ayo no mwana biashara Fridah igobwate biashara maybe goods inchiro kogora ebinto mbiro kogora goikeiru tobwati pesa nande tobwati insa chiri gochaka koganya chibesa chi wiki ama tukata to ane lakini no bwate logbook yagoga logbook engo somera marietago logbook yo begete comprehensive cover bono intuki tuachire tuarigereire logbook yembiyere ne statement yago mbiyere but intori korigeri CRB abwaro ya eto korigeri statement to romonto yekene ebinta okorambi yabire ne logbook ene gari yae bono tigatomo ichibesa tomokonye nanda toiranire okay kero kende chibesa chigamo kwena no mukoso mukopo yigamo kwena na categories kichirimo kwena na bono koruwe ke wango geinse ko chigoro siki to gwanseremia mpaka bona ya emergency yeje to gwanseremia mpaka chi milioni 3 emia mo seri 100,000 mpaka 3 million elfu yake kusina ke kongu 100,000 to 3 million lakini naro yo konyoro bwate biashara binene nabwate title nabwate logbook nabwate biashara bikororokana bono gate geto sinechi milioni 5 arochi koligero ene gari abwate no maybe ne yemezigo ababwate chi stall babwate chi hardware babwate chi gari chiri chinene chigo transport bono oyu maite nate gete chibesi chinyinge oyu nabotoko mo consider bado nabotoko enda egento tokoroke process yonsi twatachi biashara tobimento ekiagero bono tatagetinse ya milioni 3 igategete igoro ye chi milioni 3 bono tokobwata twamente weight yebinte byabwate twacha bone chibiche chikware kombori nacha se biashara naligererie ebintu nalika history yago aye Fridah nachire nanyore biashara obwate nebia nanyorire statement yago mbiyere
ase no ene so sabetanda ande mbiyogwa kana tobwate mangana mange chibese chigwasabire na bongo kwa twagenda igo kero kende kero omonto agwa apply konyora omukopo oyo iga na bagotumika emitandao yekerero gose goikache physically ase chiobisi chino bono ekero kwabeire omotecho ito after that nabo gutumia abone esimu yago esimu yago gento ngoro otokoroka spring hela aibono automatically spring hela yu app yu ekobe esimu yago no mubwate emushwari kwarorire ose una banda babwate ki tala kwarorire bono intunto bwate app ikoruku spring hela aso monto orio chire obeire customer yeito oiraniria ase metinyi 3 okwamire tabwati motu na maega lakini metinyi 3 oiranire buya chibesechi na bagusaba gwetere esimu iri yae emo limit buna riro ko boli na ke limit yane nirenga kero ya moile limit eri na bagutwakera tabanarorire nganchera ngose ninsabe kwerende yu twa ancheru twamwa kero kende igo omonto ore first applicant takonyara go access takonyara alafu gwatebanga noyo konyoro sabire loan batime tinye 3 obereka gwakana buya na bako ba eligible konyora use spring hela ekine automatic ero message na bego changa bono download ye kwerende app yeito bono kera ikira kwamire na bakonyara gusaba gente kwerende ka emergency gas spring hela amenterani airania semetinye mekeigo na ndagendera sugumo bugima akerkende mubwate limit hakero monta kuimukia chibesa mubwate limit nga omutenyi iga omutangania bweneta airani chingana iga wase intubano inye kwa icholie loan tatebe 1200 koigure kero go ichorie mbora ntobwate grace period of 1 month na ko irerero itarikire ngarero tare 8 bono tare 7 next month na liyo gochaka kotoira ni chibesa chito nande bono ukoira ni kero motienyi kulingana ne chibesa chiri obugureti aidha na boko beko mwaka oyomo osemetienyi 18 osemiaka 2 kulingana ne oborito buri bwe chibesa era toke kana ngonga na imokere chibesa lakini na kanire metinyi 3 na chire na remerwe na nde still na bongo chobisi mbatabi ngagaiga na remerwe monganchira nde nsukie engakibosyo tatabonye nabegete mbonetengira ni chibese chiga by 18 months lakini bono na chire na kwamire gaiga ni nsukie ntebe ngabono ntagete ngakane chibese chiga maybe emyaka 2 gose emyaka 3 kulingana no gwakana kwago norochekero ro monto gwakana buya nande twarigerere mweke no muntu uyu style ya gwakana chibesa mbi ya gwakana kwarorire bono uyu ngo ikaransa tuli naye wateba ekene twachirira twatebanga omuntu uyu remeiro nande ntutageti akore kwerende ale meru zaidi nande no motecho itumia nabo toko motebie gento kerito koroka nakibono tokoira ni chibesiri nande achake buno muntu guchaka bia achake gwakana ngora tafinyeka apart from kwena na chibesa product kiri na inde mobwate ntubwata obosemia noroche bono omanyeta ase chibesa nchibwata mangana amange ntubwata abasemia ase kampuni yeito chikansela nchiro antombaroro ababara gotebi financial advisors ntubwate abo barago konye kigara ngo gwakera bari simi mono barorire nga gwakwamire bachaka kugwetera inki kiagera gwakwama maybe bacha bagotarira buna inchengo chande natarira abantu bagusiga twikaranza insiga una mosyo konywa gachaiga nakobolirinde baba omwana ominto ngiekebe kwangeresa nagoteibono asiye ikirinya tutagetiomi chaka kobeka eno enkere wiki nkenge wiki elia goyo mwali ose chitari kichiri chigo chiguiko motienyi bwo moelio onyore chitari kichiri chigo ikaiga wakanire chibesiri chia uchionse ekigara ntuntori gokani muntu
Okay, biya kegima mbia bana sana mwanche muligeria ni gatwende gusanga imeyo morobilyo bwense yo bonchireria stogende gusanga na batani kora sense meria Springboard capital bagende gutumanya igoro yo bukoreri bwabo anenega igase orogongoro Gusii igoro yo kwenda na chibesa aria aganeire nigikerio bwenete kubwatia na kio bwenete kuirania chibesa icho ntobwate defaulters na bako nyarabono monto ikire osinyiru gwa kanapi ngetambukero kikiri mugochi muimukia egetambukero toko imukia litanga ni kwanza tutaracha tukore ibintu biri abantu bande bagokora nguko tumira tureri irube ikoro kwe demand letter yani aga soft demand letter yani kaliko kwebere yani antu kalika ko tainga koranche kwa gosirega igake goika chitariki gete karato bekera chibesa gete chiri obwate chi areas aya omonto mi omete na roko nyoro keraro lire gento bunekyo akwego sanga kai duche bono na gosire oakana nare tobwate okomotomere entangani orora ene chechenki kebona bagonte bitwaro lire chibesa matuko okay tuacha nande tuwa gotomere yende a reminder yoko gotebiriri ntu agotomerete ye bono tuwa koinyoiri otago tokonya gaki report yeito tusukeria abande motu twanyora bono abande baroga igakero yabeire reminder nari akominyoka gwakana wakana twasikana abantu buna buntu ntuliko batukuta aya kwanyora naro oyo gatatu agotomeru eyo entangani e soft atomeru a reminder bono ocho tomeru a final demand letter ya 7 days eyo no toro twachiro motini kero twagotomeire eyo arubara aro tatemeti pipi nandu norose ne gari otete nebwate logbook nebekeire tracker ose inturende toko abanyene gasi yabo intuba bugorie gari banyerete sebwenerete umete mbaroli lya studio na lya kali kuminyoka nga uligichibesa bwango gokoraki wakana nandi naruli otwaro motwa mokongwata baira asta yo moraye moira moabera ali mwa motebi ngocho uli gwakana ose to proceed mbaro bakwanga mbaro bagoteba ya ngama tukogete mbekere charges yecho tigangoreki tigangakane ntuli kwayereria arokoraho ni gari ya monyene paka tora negotiate nande tonyebwatari ose no manyete nande bano bororombo linga umuntu yekero angire wakana nama etenga gochiande go charge guchibesa chinde bono bantu bange mbali gotaka eikerabo bono keraro lili achire gochiali paka active wangu lakini mbali ya chi don't care koranga tigagende lakini ntu araikerabo akirekende chireti chainonga kichire akero kombea umete aba bwatani na bange ose byumbe nebinge bikwana na kibese kya makabeso akero kolenga no bokoreri bwaino nebyumbe bibinde na kibire eye ito ye karango nya kombea we are fair tole insake ekiagere rate ye ito ire 3.5 per month okay ontolinse esa olito tagete na into tanyora ya bantu gocha gusia to bakonye na kimogodil ne competition ingikeragere omuntu tagenda bisia ngao ego kabesa chibesa acha sensemo ya Springboard capital customer service we have that yani omanyete lazima inche bono buna inche Judith na achire gokoega nkoe yani njera nerenda acha asore ndara gukwanira tinde gukwayerera yani tinde gukorokinga yani tinde getinga ntware obwango bolinga inche besango ko ya ntobwate customer service toko gukwanira inawe no ina ebwika koira na gwatebeke na ngotiganda ara temari ekero gwato temire ntuomanyete egento nkorora togokora ntobwati kominyoki kuri omuntu mono okorra twa kominyokiri igo aida no gatoiranire tibobi no kairanire ti no kabwate chindo bogete ekiagera omanyete intu ofisi yitu mbaroro baikaranste bunaiga babwate machine akorigereri goteba tigango torakero oyo rero toramukwanira toregu inkike mochandete kwanyoro oyo ndo gotebinga kora buna mutagete
bono lendo yu ntoli komwara kishanga ngaki gwateba yaya eto komukwanira aja gaki nkikiagara guse gwato tebiga tuacha ngora twebererani elinde tuaba ase customer service aro ntugate ntugate na ndege ntokende ekero na chire kogotebi tinde kogotebi 3.5% tukaretene ya integrity integrity na ero totanganiti ekegerende itiko kotebi alafu ngike ngo nando onyore lirio kale gochaka koirani eloni eroni kale koirani tekali koera ose lirio koirani eloni chibesa china goteti ngaya yo motienyi ne chikwale koirani lirio gochaka koirani gote yaya chibesa otare kwale koirani ya taliechi nechi eyu yaya etokuigwana kuruli tangani lili mpaka lirio go sign ya offer letter obe uridhike rates uridhike monthly installment ikegara na rogoika litu abekire monthly installment yoteba itanifinya kindly munaweza nisongeshea kidogo na sisi ni nani sababu client ndio sauti yetu lazima tumsikize na tutaagree na tubadilishe na tusonge mbele akerukende mwabere mugwanchirana ne customer yaino emiroberi bako bwate mwarore ngawabere kago qualify kwenyorere loan mwamoire loan abati bintu mbiroro bigo chibya cha maybe omurirocha osambe dukeli maybe accident yaba egari iliya salika bintu nebi ngakimugo cha mwabi consider bono buna as accident we have comprehensive covers kwanza karoto kobeka insurance lazima ikuwe comprehensive sababu chigari kero na kyoro chitoko ini sister as a comprehensive cover alafu chiloni echichinde ntobwate other insurances chigo cover those risks no twara biashara ebibinda bono una nagote bigari yende third party ekobogoli insurance ya third party kulingana ne biashara biriya okora tayari insurance nerororo etenete those risks so lazima ikatwe in case of anything aigongo chimwari mwari rumete mbaroro bagotenga antundu tete kumanya ya comprehensive cover lazima na kiki kuigoranga comprehensive cover it's a must ekiagera ella nere gotokonya into a company tutabigete comprehensive cover how do we cover our money because this car imepatwa na accident na tu kuweka comprehensive cover sasa tutasaidiana aje kerondo chinga Walter James yakotanga ekereni ibego kwanerwa au taliko chiomocha atanga bono chikampuni nchirororo pia chira abantu barabatindi by the way na abandi bakwiraniria bunambo bake akobori iganga ekero bonchiriane no bono chinga kechiga ebintu byabere bigokonga ebe bunanga nimbwateli kabesa lino ebiashara bikonge ogwakana gokonge emugocha kumusakura ntuli kuacha kugusakura litangani na kikeri nare gotebanga etugocha tuikaransa na kegara kene ntoroche bono manyete ayebuna walto yu kwanire aye walta tigango tebiga Walter ekero biashara byakongire ngocha tuli twarenge kene byakongire lakini ngotemuri kubiko obobeso bobokoboke na into understand tuli gukwayirira bono liyo gwaka no bokoboke ngo tuli biya kubwa kwenda gukira pi tuli gocha tukuogerere togokorere ki yaya bwate yani ntole tofauti ekene inyagata geta gonte mantemerero byakigimanga etenga Walter kwa bere gukwiranirwa libori umwanchi mulyango manyigwa nga enyagitari yagakana ne kabwate omurobelyo abokwena na obulingolia bwabusa Ense meri ye kanisa ya ACK St Philips eme county ya Kisii chitaliki 14 cyumutinyo gatatu cyumwako yiga bwetirubere 24 kubwato bokongu bwo gwetia mache asabantu bali bwate emyaka 50 gochigoro obwate high blood pressure nabo igo onye kubwate oburere bw'eskali gosomubere ubwo oromonene ikirana ase enyagitari eyo obego kwenyorera obokoreri kegima igo mwanchi muri chitariki 14 cyumutinyo gatatu omwako yiga bwetirubere 24 timeti ya sensemo yago Judith challenges kichiri mogwetera amatechi besanchi bwata magana amake sana challenges kichiri okoretera riole field igari
nkoendo uri kwanyora omotecho yomo ekero riria gogosabe loan igaro muya okomotebi igontegeteke okoya igontegeteke nimbwate igontegeteke nimbwate ekero gwa apply loan igago kobori botuko na mogaso ndio roche nkonyora chibese chinji roche nkonyora chibese tigeiko rituko riokoirani it's when you know the true colors of that person bono ekero yeikeire igo nae turikoba turikoba ngana into to react yaya ayekero nagopima ungochano mete nagosoma buna tuikaransire nagosoma na royo asobororo bwae boigete riria akogenda igoro nkoruororo ngora igansuke motigo bororo bwae borapo antaratare kingoira no maito bororo buri bwakeira naira na twajadiliana twakwana twaigwana omweri oyo omaite narori nando karo maito monto ori gutira igoro kabisa aito ngea ko mukwanira chinsa chiri matai karati gangoira nande tukwane baadaye gokoenda igachira undi bero gokoira na okonyoro po iro tena kibono rikware goteba bono kwa matai ya nchetingi asobobe enacha tuigwane chikese si chingoikira tore lakini we handled professionally na into ntuzaiti ko bachi barimo ochake koiranirania ne client omaite na role ensemo otagetenere arole na kyo ko react ne customer ya inobono inumo bwateretara aba customer gakonyora you have that courtesy oteba enyewe nonye mo gocha mwadai nawe muri godai bube abono we can proceed no yo romo bebono nko bwatiere buno ko mobeka omobero mobe momo arakije nini nabago kore loan eri nanda gotangase bobe atebega ali mocha ali moko genda omwauriru mungo urumore chinibo chino chiere omete go tayari kwara lusiri chi customer bono ekobwati naki okoire customer yawe tindi goteba ngambaro abatindi kero mete ntoiboiriamo ntobwekaini but intungo train gutore ngaki nakyo bwenerete koenda okwane no motecho ugo ekero kwarorira abwateri kabeseriri riaito tarairani nakyo bwenerete ko mu face nakyo mubwenerete ko igwana komo reto ore ngora mpaka mwanyora mwa ikeranire bono metuye ikora ne mwanyora nari mugukwana ninga ngibono kerigistoko buna tigabono tosuke moto abo mete twarararire nga abanta bagosi kampuni chinyinge chikwana na chibesa chia makabesa ekero limo gocha mwakwanira bagu kuira ngora mwaigwana ngora na abantu muraigwane na mugo kore biashara na barabara lakini yekera maybe yekera segete yogwakana maybe umuntu yonyorira kamuchandora kirinyira ke ukwana kwa banyakonyora ngambaro robago kore tembero metinga kampuni ya Springboard ya intwe karo kwanyorira umuchando bono tigatore bebe ko maybe oborwaire bori tigabano ngotebira tigabano ngo surprise rero intune kampuni ito maybe bono Fridah kwarwarire kwabeira admitted nyagitari inchebu no mwabisogo na achire na nyorire igorwarite ose na igure Fridah igarwarite intubune kampuni ya Springboard tunatuma mtu anakuja kwa hospitali anakuona anakufanyia ka shopping anakupea kadi ya pole tena ukitoka hospitali tunakuja nyumbani tunakuja kufuata tuone Fridah alipona buyage enderete tokonyora bano gwachakire koira na buya kwabeire buya kwachire chinguru now we can talk ekiagara nguri katole ya yoyo nere kiagara nacha nakora nyigitari na kikisha na tome report ya oro kieke ene Fridah customer ito nerwalite na mororire na achire ngobeire discharge nande na ikireka na mororire ekiagara into ekine kigento togo singatia mono ekiagara o customer yeito ekera arwarire ne ngoto support ya intungi toko mo support bono paka tomu ikange okay erekera lende Judith sa omonta abereka gusire ubugima bwaye eyo insurance ego cover okay yeah ingiora bego gukwanira omwanchi omurigereria kubwatikana no bokoreri bweno oyoganetie kwenyorera chibesa kurwase muri omugani omwarigani kegima omubutebinga kyo bokoreri bweno bure kigwansera a section ya a logbook weye
nabora nyore kubwate logbook nebwata marietago nebwate comprehensive cover nobwate documents now taichaka waide ID KRA passport na business permit lakini itarasima se ye logbook busa yani yoka iliye tenerete yoka lakini ntobwate yende obwate biashara nobwate gari chigariro ke chichinene chiemezigo transportation nini chiadwe chichinene chi hoteli nobwate maybe a title deed nobwate rental houses kwarorire eyu naboto gutumie either title deed ose a logbook kulingana ni weitieri echibeso tagete ntobwate check of loans check of loans yechibono intubono ntoli kwa abantu bali bare serikali tuachite kuligire tukanyora naki akai abantaba abange bengeira abantu babale payslip che serikali ntubone toiraneta as private institutions etoko private hospitals private parastatals media bunoi aiwono no mfanyikazi yo media ga nungu akanure employer yao eanche esaini na into inabatoko ko loan togende chi school private schools abalimu bali chi private school batali ko konye kasande intu bali nabo bagocha setore so long as the employer anje ko sign MOU na into these private hospitals the same aya ntobwate LBOs abantu abambaro ababale chi contractor chi para bakoye guchitende chinene kwanyora umuntu akwamete ako chikogenda asote bwe binte binge into karatolete ile certificate chiri chiabo na amanyete documents chiri chiabo documentations chiabo karatolete ile towikana stwaligererire ngo atagete twaligererie statement yae tuatumia maybe na babwate security maybe a logbook kegero maite contract ate yabwate logbook lazima ondeta yo tabwate tuamo minyokeri tuamo into chibese icho ocha kutuira nili sababu LBO roche nebwate matukogete bago kwa 3 months 6 months elina bego totainga by this time ngotuira nili yale chibese chito ntobwate eyende korukuma kao poa ose landlord eye egotenete tu abantu bali babwate rental houses income elia nero togotumia kogofanda ekegara one thing etokoligereri chinyombe echi echire chi unit 40 enyombe yemo ego ko 1500 ngocha tole twaligereri ekene etitle yego soma se chinyombe echi ne yago bono yo ntoli kwenda full perfection ekiagera ase rental i makao tokoena na from 100 to 1 million abuno to ikereta ase makao lakini nyo monto oyo nabwate ebiashara binde nabwate title nabwate logbook atagete more than 1 million tokogenda nawo gento tokoroka full perfection twagenda eloya yacha ne surveyor on the ground by tere interview elindo monto nyo gatagete 10 million 12 6 elinde twakonyora como fund but inye tatageti gatagete 1 million and below igabwate rental houses income iko sawa tukikuja tukiangalia statement iko sawa huyo tunampatia but hiyo rent yake lazima tumuachie kitu kidogo lazima abaki na 20% of the money ya hizo rento zake sababu sasa hiyo rento ndio itakuwa hizo nyumba ndio zitakuwa zinatulipa okay mbiema na sana ikegera ndo chenge biro bito byatenyerere kegima arigani ngo mwancho murigereria na ndo banyori asimugotoka bisino na ndo ena ni namba yesimi oyo ganite kubuli nenda mabuli zaidi abega kwakera buna napata beach office cheto chin enene kabisa igere Nairobi opposite survey on your way to Thika Road CPA Center abu CPA Center ukienda 3rd floor utatupata pale then ukiwa tu town center hapo CBD Arambe Avenue Kagen House tuko na ofisi ingine pale ukitoka pale uende
Rongai town tuko na ofisi ingine. Ukitoka Rongai uende Thika, tuko na ofisi ingine Thika. Ukitoka Thika ukiteremuka Tumeru, tuko na ofisi. Sasa wacha turudi hapa nyumbani Kisii. Kisii tuko na ofisi yetu Keroka hapo Shell Building. Kitambo ilikuwa inaitwa Gusii Deluxe, lakini sasa hii inaitwa Shell Building. Ukifika hapo kuna signage yetu. Ama nikisema signage kuna signboard. Kuna wale watasema signage ni nini? Kuna signboard yetu hapo imeandikwa vizuri, itakuelekeza. Lakini tunapanga kufungua ofisi ingine Keroka, Kisii town, sababu hiyo ndio imekuwa maswali mingi, kwa nini hatujafungua, kwa nini. But now tuko karibu kufungua ofisi yetu Kisii town. Tukifungua tutawaambia ni wapi. Na obvious tukiitangaza kila mtu atajua Springboard imetoka Keroka imehamia Kisii. Yes. Na ukitaka kunipata katika simu ni 0717 99 0991 0717 99 0991. Ukipiga hiyo simu utanipata, tutajadiliana. Lakini ukiwa karibu unaweza tembea Keroka, tunaweza ongea. Na pia ukitaka kuwa agent wetu wa hapa Kisii, utanitafuta, tutaongea. Asante sana. Bibara sana soko ikira na studio tobel to gusanga mange na ndi nimetenga chi product ntukwa netitions. Nimetentwali gani na ndeli tuko elingao umwanchu muri eli abega kwemanya amange. Umwanchu muri eli ambia meno sana kwa bende gukubwaterana na intwe kutoka chagete omoro bilyo bwense yo bonchelia oikabona igato ikira omweli no gosemere kwa kwa bere gukwemanya amange. Biyakegima ndagetenga ngweli bagari omwelio akorera umeterero Women's Day igo bwebete mateneli naba wisheri kormambio taraika naba wisheri. Today is Women's Day. Now I want to wish these people this Women's Day. My mama Anastasia Nairobi, my mommy Paris, hey my buddy Ann Kamweru. Haya. Sasa nimesahau nani? Wote Alice, Faith. Ni nani tena nimesahau? Nao wengine. Msisikie vibaya kama zitawachata. Wote, all women, all girls in Springboard capital. I wish you this day a very good day. Na mkirudi nyumbani mpate maua. Okay, biyabara sana. Uliotaka kuandalia rongo chali kwa goita. Biyabara sana mancho muligereria yenda kutupatia sinse mochiche mitandao nsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital. Na wega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News. Sense moya website gwetera www.ndizitv.net. Magachi kamera soko nikimna ebicha na boyeli ugira gukira sole asinchira yabene nere Abigail Nyanchama bakubwaterana nere Sara Mumanyeri tariane Fridah Kerubo twara obuligelia borobia. Karibu tena sana. Asante.